palena oe ni ia oe fa sai tamani nei tai au fono mato oli na ia te oe haleluia mato i loa oe se atua tu mo le alofa mane alofa mo se vale e au mai i mato nei tai au se asa mato tala e fai atu pa olea mato te seva ma pati pati atu ma le oli e tau atu lo pa ia ma lo mamalu lo sisi ese fa foi atu le vi inga ia te oe tama fa taili nei tai au mato mo fie mato feilo ai lunga o penga te fai langi mato fa soa lo finangalo e asa fi au e au mai le nei tai au tama fi talai oe ai mato fa longo fa malama ai oe fa ilo ai oe fa manatu mai oe mea umata maa ina ia mātou maa malama pese ala ufina ngalo mo i mātou tātou ma oele a matanga ni nei polkalame se iau oino na whai unga mātou wala awina le anganga o lawa fio mai to ia i mātou umai le mana o lo wanganga mātou langona lo feta lai mai ta maa ina ia mātou talia Yesu Kiristo e bea maa le i mawhaola o i foistasi o iai whaingatā ma whapita uli na o Yesu lava le tali o mea umata maa angari lei mai oe le nei polkalame a matai oe whai oe fo iatu le vi inga iate o ona o Yesu amene ma amene vi ia le tua ia aftai le tua maua le avanoa tātou te whasoa ai le nei tai au aleluia ia ele amataina le tātou polkalame o muan whaatalo whaatu le sunga le whaatono Pastor Mike Preta malwhalitua ya Sarah le whaatono nei polkalame Global Kingdom TV whaatai le avanoa whaatai fo i le taimi o whai e ona mau le avanoa e whaasoa ai ma tātou wha i le finangalo le atua le whaamanuia le atua le au aunanga talo whaatu fo i sunga i whaafiangainga me lato umoe maua le avanoa e whaasoa i lunga o le nei ala leo Global Kingdom TV whaamanuia le atua e ate outou uma aleluia mātou whaatalo whaatu foi aleluia so mātou tamā taitai ala paputonga Pastor Bishop Elia ati malutabai alo fatele atu mo oe tamā whaatai lau te talo manuia mea uma i le alofa ma le anga leo le atua manatua atu foi oe i le motu o Oe alala ai, ia le atua, tāpena le atua se aso tātou toe wheiloa, ia i le manuia. Ma talo whātu fo ina i o mātou mātua whaleanganga, Pastor Fiwalesi, manatu e ahana, aleluia, whaafitai tale tonu o tau no manuia, le whainga malanga i Aotearoa, ona o, aleluia, whaatasi atu fo i toe saamningo, si o tātou tamai, a matiu. Mori ato mātou ala whaaka i a matiu, maisel, Sina talo ya sina mano fal e misi le mafutaka e misi foi le vai ai fa mai tana la tu spaia haleluia li ia le tu ai manatu mai le tu ai le oti ona tangata mi o tu e misi lai le vai ai le misi le tu ma tu te alo fatele atu po oe tina talo sina Mas se no foalo e fa mat van fananga le tu e ate o sinanga le ainga aleluia lo que le ate foi mo do ma tu mas le ate di ya iva ma was ba no e se aso ta tu toi feiloa e mania o le tua talo atu talo mai ia fo fuanga me uma ia ale nei taiao ia na wai lungo screen le tato mau aleluia e de umi foi se taimi Aleluia, o tofu tangata ma una taimi whaasoa ai ki ia le tua. Ia o le tusi maua mai lea i le tusi whaitau Ioane lon tau pe whawhai upe luas fulmal balu. Ioane lon tau pe whawhai upe luas fulmal balu le tala maasali ka fine i lunga le bai. Fine Samaria la wheroa i mai sui lunga le bai o Iakopo vi ia le tua. E le tau whaamatalaina wa e si la fia whaasoa Fa'asoa so fo i au na le atua mai e fa'asoa aleluia ale ala se fi au tau moli atu nei tai au mo tātou ia bele ma fa malu si au mo au to fa manatu mo au le fa fine Samaria ia fa manatu fo i mo oi mo tātou langa tau ma fai mo le atua aleluia io tis fai tau na io ane lem tau e fa au o filia al fai upe luas fu malvalu
fai upe luas fun mal balu. Aleluia. Na wa e fai tau ma e lama iai i le tala atoa. Ia ai o fai upe luas fun mal balu wa o au mai ai fai ma fa ma losi nei tai au mo i tatou uma. Fapea. Fapea ma fai upe luas fun mal balu. Ona tu ule le fafine o lana bai ai alu atu ile ai ua fai atu i tangata. Ona tu ulea ele fafine o lana bai ai alu atu ile ai ua fai atu i tangata. Amen. Ia le atua, praise the Lord. Hallelujah. Ole autu ole nei taini o te aluate o langa Suia. O langa Suia. Praise God. Hallelujah. Tatou baba ai ai leo langa o le fafine le fa pena uma o tatou o langa. Haia. O kako o langa tu wai ngang kako o mai ai. O langa o le fafine ang sala. O tatou o tangata ang sala. Hallelujah. O fafine ang sala. Haia. O le fafine fa ilonga tangata. Pe e fai tau tonu o le mau le ama le yoane le fa. O kare kele wa mi o le fafine e fe langu la wai. O le fafine ang sala. O le fafine talitane. O le fafine a mi o le anga. Bi ia le tua. O le fafine fa ilonga tangata. I ai fo ai ia Yesu le vai ai si wa le sile me le langa le fine le o ka ko langa o maia ka ko ke ai le atua ka ko ke ai si le atua ma ka ko no mea le atua ai bi ia le atua o le sime le langa le fine le e alua ka pu ai ma le lo la yanga ke au maia ka pu inga alona o la tu chamanga ka pu ia la ia au maia me anga mua au nei fa mai tanga tu pa ia au to i ma fau i me anga mua au wana ko ke pa ua i me o ngai savali luma ale ka ulangi mai ia o lokuai anga o mai ka ko ma ko se o lokuai anga ka ko fanga nga wai o lokuai anga ka ko kamaka ko wo ia ne le ye man natu le fafine le o le si hallelujah o le si mele ye le fafine ia fa fetai na te loa le atu fa fekanga ke no Yesu ai fa tau no tu silia o langa ke no Yesu fa mai o wi loa to e fio mai Yesu o wi loa ko sau Yesu e u ia lenga le anga langa mi ala sa fa longwa langa ke loa ko sau Yesu o le tangata lotu o le tangata lotu na ke loa Yesu bi ia le tu praise God ia bi ia le tu le kele ia winga o le fi e pe pelo ia e kari kangi ia e le son ko lu o fa fi ngo fa fuwa e le ma son ko lu ala nga mele le fa nge o le alu solo ko lu o mau ka ni i ale mau kele ia kele ia tatou le nga o ka ko fo ki nganga ka ko wole loku ki nganga ka ko ngol fa ala tanga ai ele ma fa yo se ka ko winga ia o la ai palu fa kasia ai ke ngofo mo ngofo tono lotu ai o langi se kanga me le ke fo ma o la fo se la pisia o ka ika o langa ia ka ko ke ngofo ko ngol falsa ka ko ke tapua ia ile atua maka ko kanga me palasi pa ida ke der kanga me ni fi le ku vai le si foi me ka ko ke ba ai ia il fingere ele fa malia inga ngaku nganga ele malia vai o ngo kamalolo ia e o ngo ko fasilia ke Yesu pe sang kanga mai ele ai nga kan ala si la fia le Yesu ele ma kanga la ia ke ia kanga la ke ngo fongi ele o sanga kanga vo kanga les o pal maka o kia ia le tu wa ke ele fa fini ua makwa ke ia pau ne o se kanga ka wala fisanga i wala kalango wang ka uma ai le masang ia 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 le tu o le autu o fa autu wi nai le nei mau se matanga fo vai se matanga fo lo wolang ke lo fas fai upule luas kun mal bar le fai ngai maka ko matua ile ta ya ni o le bala au mo oe
Kako ba ai aku le lalulangi ma le fesuia inga le ia wa e sila fia ma o iloa le tala tus pa ia. Le me o le tangata na te le talia Yesu ma le tangaka ngaki kalia Yesu. Le tangata ani o le anga ma le tangata ani o le tangata ani o le tonu ma le tangata ani o tonu wa e sila fia nga me u. A o le ko koe bala au mo o le nei tai au. Ku lau vai. Ya le winga o le ku le mea ngai ki fia iai. Ku le ang sala. Ku le mulua. Ku le mea ngai pele ilo lutu. Aya. Ku le mea ngai fai mau watua. O le ane mea ngai fai mau watua. Nga eke adua le loko makako woa, le loko mafao kanga o kako watua, o kako kanga o kako kofu. Kanga o lo of king, o kanga o le ia fai kanga, ma le kanga fu yoro ka ika ofu no. Ngai ai fa apele pele ya e nga uma le loko e koi foi me fa koi se I foi lunga la watua. E kofu ka ko ma le atua. Ya le winga o le akal. Le mo le meo o mea le ka ko o le mea le sili o nga pele ilo lupo o lau kavale o lupo lua o lau whangau o wha sili ilo ma fau wha mua yaki oi ai wha alunga lua le atua o le mea ngai ka ure kupua o le ale mea ngai pele yati oi o le ale mea ngai piko sili o nga pele yati oi o lau watua le na waku wai o nga se lau vai ngai ki anuma oi ke iloa o le vai ngai ki anuma oi o le vai o onga ngai ki aru e lulu waku lea ka maloa ma lea ka ngaka o nga umbai ngaka Hallelujah. Le bai na e te alu ma oe. Hallelujah. O le bai o oma. Wa ai le maa ngai wha maka ngō fia fa fingi e le a. E le kasi se ka maa loa, e le lua, e le koru, ai ongo. Ea. Wa le ma li e lo na tu ina nau, ya sau ya so uma i uku bai, ma wha asanga I ka maa lo loa ia. Aya, le a e saua. Saua le fa malia ina le tu ina nau o le tino ma le kuinga ngau o maka e ke le sanga pepelo maku ya le sa le fai mai e fai atu e Yesu e asu ai songa bai e fa mai le se me asu e ala ngau le mele sa mai no minga o kamalo lo ya wa mai mai asu ai langa bai te o kamalo lo ya fai manga kamasu bai asu ai lunga langa bai pa ai le pepelo e sau male ne ba ko ile vai ai fa pe fela nga su dunga vai o ia su praise God se peia ole fa akale ba ai Yesu ya te o ma peia ole fa aka ole mala malama ole au ke male muki ni kini ole la le sila le tua ya te o praise God le sila le tua ya te o le tangata fai mai watalia Yesu. Ngai ai ke alua malau vai o oma. Ngai a fisi alau kanga mea I lo au. Praise. Le toi fa manatu mo oil tai ane. E foi kai ne ba kwai. Ku ese ai la ka kuspa ia ai ka oka kango aku e koe a mai la ka vai. Le telo mea ku kupu ko e a maka mai ko kongo ai. E testi a maka mai oi ko kongo lu ai. Awa a e mawhaia kukungu, e ke mawhaia fafu. A e mawhaia ini. Ia oai la koe whaala me lawe mai ati oi. Are. Whamai e ke mawhaia mea uma. Le wha maa nosi mai o ke wiso i ati oi. I leia se mea kako ke le mawhaia. Langa o le whiwhilinga ngai ake oi. I le kumu ma le ave pea. Ea. I le ave ese ma le whai. Ea. Ole tali la mai ake oi le tali ia ele sau Yesu ku I lalo le vai el fin ele ai nga kangon fa pingi ia ku I lalo le vai ayan ia ele fa me fo Yesu ku lau vai ayan le ai wala ngona ele fa fine uai loa le fa fingi vai nga ngofo fa fingi malunga loko e fia ba ai ia Yesu fa mai o loa e toi maliu mai Yesu wa o loa Yesu ko sau Yesu pena fa ipure. Praise God. Ia le atua. Hallelujah. Wa owi loa o le amaliu mai le Mesia o le wai ngoa ia ke wisu. Maku wa I lino le mafau fa fili o I o le kangaka le la kalama. Kaka le lenga ki su ea. Aya. E uia nga sana le fa fili. A orona loto. Lai nau e fia inu.
Ia ingu whaleanga. Le wa fiu ingu le vai whare kingo. Le fiu ingu le vai sau so i ku vai. E le malie. E le wha malie ina lona lo. Waku wa yoki le kingo, woki le nganga. Ia le atu. Praise God. Honi menga le iei kako tahine. Pea ona ofai kakal ngofe anga fili bai. Pea ona ofai atu pai oki le lalolanga. Awange ngalo yaki oe ngai eri kanga ka oki ngai uta safa. Ea. Kele kanga ka oki feo i mai feo. Wa on koi ku mai fo i lo woki. Wa fo i anga makoi o woki. Ngai se oli lo wanganga wangi. Praise God. O le ki nai ate oe. E te tatala i manuia o le langi ma e loka i manuia o le atua. Hallelujah. Fai mai tala ni tuspa ia. Wa o tou wanga sala. Wa fai lea ma babu puni. I le bao o tou ma lo o tou atua. Praise God. Praise God. Wai le kapungia manuia o oe. O ai le kapungia manuia. Wow. Praise God. Hallelujah. O nai ate oile kia ki kakala. Fa ai le fafingi. Ele i fainga kai le fafingi nga kakala. Kakala ese aku longa ofu. Kakala ese aku langa. Iai ese aku nga kamaloro e ko ongo nga ia kia. Kia ese longa pepelo longa mangaku whaakauwaa longa whailonga kangaka. Fai mai. Ele mawhaiong ake i longa ele mawhaiong se avea ia. Mea i utai am Samaria whailonga kangaka. O kula fongo ngei. O kula fongo ngei le kau sisi mai ai kangaka. Mai le whianga inga tuai. O nea ai o mai ngei o mea kuai. O nea ai amo mai ngā vai. O vai ngā le amo mai e o mai le kaimiri ngei. O vai na matalito nunga ngā. Ma kula fongo ngā. Hallelujah. Whainga tā ia. Ona e maua. Se suinga i lowo langa. Le awa e karikongu iai. Langa o mea nga e va ai iai. E lei whai ngofia ko ilo saua o le tua. Pele ilo woko le mea nga unga lue i mga lue ai o makua malo a inga. Le mea nga o kau kua ia o le tua. E lei whaka ngā kango fo iai e whai le tau tua. Pele ilo loko ake ilo le taimia le tua. Le taimia le tua. Saua le tua ilo na taimia. Hallelujah. Nā ko whai e sila fia e le atua lo loto. E whai kau e le atua lo loto. E uia na e kāpua i malelei loa. E wa ai fwere ngei whawhingi. Nā halua malelei loa. Nā ia. Aia. Nā sā ngofo ma malonga i loa. E toi sau Yesu. Hallelujah. Ngā ngofo a malonga i loa. Hallelujah. Whamai wana i loa. O le a maliu mai le Mesia. Praise God. Hallelujah. Nangalo ia te ia o le itu la le la te whiroa ia i Malaysia le. Ia i ma se whaingaka. E mo inga whi ngau ma Yesu. Aya. Na matala alo na loto. O ngoli mea le sa keu runga loko e fia ba ai kaka le. Ele iam se ele malama oi ne alai whair kaka na. Aya. E ke mpua ia ele malama i tangata na o le atua e malama lama. Le anga o ia nga whaia oi ma. Wala mea whaalilo lilo ka koke. Na nai na. Le ai makse mea lilo i le atua. E aksu ma e le atua i lunga. Hallelujah. E fola sia i le malama lama. Praise God. Lela. Hallelujah. Le watatung pa aina iei. Hallelujah. Ole mātai o e wha lua se furu. Le fo ia kau mai e le tala. Le tala le o whaiwhaiwa ia te o lua Simona mpete. Tangata sana nau la loto o le mele o lailo la ua ainga. O penga. O la whaiwa le o le sama. Hallelujah. Praise God. Ta alofa lau sunga mai preta vi ia le atua. Hallelujah. Ulu tanielu. Hallelujah. Ta alofa atu vi ia le atua. Whaftai whatasi mai. O lo la ua whaiwa lea. E tausi ai le ainga ma tausi ai le whanau. Ma ati na e ai le ainga. Longa mina ale o sa. E le se kupi. Ai ba ai ai. Kasi ale whai ai a Yesu. Ku ule o pema. Ai muli mai a te.
ku lua upenga ai muli mai a tau wale fai ba na san ai fai vai tanga ke lo le fafi wale ko ave o se kan kai fai va ma fai nga ma ka lu wale wale ko fai nga ma ka fe no wale vai le o nga fe ma le ma vai ya ele ko fai na nga ma ka fe no wale vai ai wa fai vai tanga hallelujah praise God vi ia le tu bala au oe alu ai ke la ngonga fa fe na ele la ngona matatu la ngona pe yang fa ya ku so tele isi tai ta fa longo fo ina isi fa so ele ai musuka ko al fanga i longo le tu ai ke le fa longo aya e tele fa longo ale ka ko ke fa longo ai ka ni umai le bala au le tua le longo la ka mai le pu la ili mai ale ole upole tu ale fu ko ka ku ye ka fu ang afi ka ye so uma la le mana onga ole tua le mana onga Yesu sawe le bai wo uma nga pala ang mai Yesu sawe le bai oi o Yesu sawe abak ele se me fa ka we abe fuwa ya praise God o ko uma nga kinga inga mama fa tie abenga sawe ole ala sau tali ke le falo ole a sau tala ke le falo ole ai masoka ko alfanga praise God hallelujah bi ia le tu ole tu ole fa figi ole bai ai nang le ka ko bu halu ka ko le fa so o ole ka ke o sa ole ponti ole o langa suia ole fa figi le na ona i lo ai ele fa figi o Yesu le na ka fisanga na nga fai ulo ila no male bai ai ole ali fai longo le ku ole bai ai ole aso lo ye ole ku ole bai ai kia wa kia ile na lolang kia ia ngakange ko ya kia ine uma kia i male bai le sa ole bai hallelujah usa olanga mai le sa we fa kanga sa vali mai sa we ku bai le ai sa fa kari yon ko du le bai le aya e sauele ngi kamalo loanga e saule fa tali tu wai lana wo o Yesu wale aya nga wo ya sau so e saule fa kapi ko ila nga wo fe mai ana tanga ole mau ole tu sile fa mai le tanga le ama tanga tu sile fa mai wasi la fia ele ali wa fa no hona fa sai to ateli to ateli so o Yesu wa fa ya ma papti so ina ai to ai titi yo ane peita o ye le vai fa pe fa e aoina toe e aoina o iatu i Samaria havai kei lo oi e sila fia Yesu le ngai ke ai awa ke fa pe mai ke le ba ai Yesu ke le i lo Yesu ele so ka ko ba ai Yesu o lau fa longo ma lo ba ai be uma ye tu ma va benga o le tua ngai ke oi ne ki ba ai kai uma mai fa longo le upole tua nga ko e pa ai amu ia e le ba ai tel tonu mai ye oi na ba ai fa bien ka ba ai kai ka kele ba ai foi kai ka praise God alenga sila fia Yesu e ye ka kala mga umia so so e ye ka kala fia i eu ia ga ngofo ponsa ala fia i praise God hallelujah ai la ye ina ua i loa ele fa finge le ki ya ile bai ki ya ile me nga masangi ai ki ya ile me sa fa mua i longa loko ki ya ile atua le nga fia lua i mangaia olea karikani ki ya nga pele nga fa maria inga longa mangao praise God le ima se mea wa ki ya i me uma ayaru sa ele le ima se mea ngal mangaia e alwe ka le wa makale misi yonga le fa finge i ele fa akari le fa finge fa pe mai yo balik se yo kaya ari se kula ubai no waru le ma se yo kaya le ai le wa mata i mo le bai le misi yonga le fa finge o langa suia matanga fo praise le wa maka i mo le bai la waru pele alu ye o le ai na alu no ngamu le ngu le ngabe mika mai fa mai le fe avea ia me ai kayo Samaria la ko ya ole so fina ngalo ya ile la kwa na finga le ma se fefe hallelujah
Hallelujah. O le alu o le fafinga le ngu ma koe foi longa ngu e kau le te au ma fai loa Yesu elu o longa ka lepe inga le ngā o pāpui pui o tūla fono. Praise God. Masa. Hallelujah. Masa ia whasasa i ka ngaka. Hallelujah. Ele koe kia le fafinga i sāle anu. Ele koe kia fafinga i pola ane o ia kia. Wale ai ma se fefe i longa loko e foi ia kau nia sa. Ea. Alofa iona tangata. Le ai ngofo ai lalo ifo ngai fa amalu o sa. La ai ngofo ai lalo pu lenga sa wa. Ma polo inga tangata. Pula fongo le fa bae tangata. La ai ngofo polonga ai lalo ile amo le anga sala la fa polonga iska. Praise God. Hallelujah. Ole me ngale wa kele ngi mutato wa tinu o fa sa sa ngaka. Fasasau angaka. Hallelujah. Wa fo ia ngop la vea sa. Ele fa tasi pe fa lu na mau. O le sa na mako ni. E sa nga e alu ke loku sisi ne. Wa la pawa yo loku le kongo ni ke loku e pau le. Ele ma fa yo nga e alu fa fo. Ele ma fa fo yo nga e alu su sisi loku ke loku e loku e ko. Praise God. Ia le. Hallelujah. E sarga o eseya ea wa o loa o Yesu Kristo nga saua o kalinga ya Yesu Kristo ma o loa le me moni o Yesu Kristo ko pole e wa isu ko dum sa fa nga kele po pole kia i fa fasifai umai o i disi ai ngol kamalo le nga wa kia i umai o kia i le fale kia i kamalo malanga fanga kia i mako mea uma wa besi aya e ari fa fine samari ki ya ilanga u ayan sau fa au ua solo le lua sau sanga lua kau sanga ua fonga solo. Praise God. Wa e fa fonga mai le matau tia o le o langa Suia o le tanga pe a o ina mala lama lo ma fa ma pula o maka e ana i lota li o le upu le tu le upu le la nga ku kan uma fa soa o Yesu le upu le tu. Ele koe mawhai se malosi ngā kāu. O le ale malosi kāu fi ai, e le mawhai. He o ai lo ko lua, e o lo ai ngā ka ngaka uma wai mse se alofa e koe. Na o le whare pui pui. Na o tū le wha masinoga. Kere i whiwhi ai. Ni ai maso solo mudi. Praise God. Hallelujah. Kere i whiwhi whare pui pui. Kolu was kolu po kolu wa nga o yai fa tupu ai ko amai au kuele tua kolu wa kolu po nga o yai le fa tupu ai ngo walu malo ma fa fa o wa ule a inga la ngo fa ile langa ko wa blame se selo fe kia ai sia kia ile a inga ai kia ile nga kia ile uma nga yai o mo o wa uma o fale o me ko kingo wa kia I uma. Praise God. Ima se singa ko ya lofa mai. Waru lama lo mau kingo yo fa tu o ai ngale wo ngofo mo ka kano le atu o I la fa ye la kala I o I o le a fa ye la kala I ngai ko mo pu e se lo o le atu o le ngai lo ko ile fina ngalo ye le ma ko se I mai ya o le atu e fa ko a mai ya o le atu e fa ko wow ko ko abe o le la solua a la solulu a la skof Manguela nga ave lawe le pola solua, pola solulu, pola skofi. Malama al kaya los falile, o wolbesi. Kaya los falile o wolbesi. Kolu wow, kolu po. Hallelujah. Fa ilonga o le toi tu manu na lo ke wiso, lo foi tangaka. Fa ilonga o lo koe ku o lo kangaka oki. Le o langa Suia al ngakai. Wa fia se furu ka ele lo ulu o lo maka o la ungu ka te kokoi e inu le koko. Hallelujah. Yang wa ile loku male kokele e fasi le kayao e fasi le po ai kayao le lo kele ma o kele ma o ke an
te le mai le tala le leia ke risu. O whaola I naya. Praise God. Hallelujah. O ke le mawhai fwoi o uana whaalinga wa o noa. O le hale me wa o loa. Te le aunga tā le whaalinga mai le tua kalapau. Hallelujah. Ke leo wa venga wa o wa ai ai. Pe whai le tua ilo ai. Hallelujah. Saufoi ngai le ainga soko o le ainga lo. E le ta di gana. Aya. Ia le atu. O le suinga ma le whakabalenga e le atua o logo langa. E testa I oi po a mai. Hallelujah. E le ka umai po angi men kupu finge le ngā. A ulo fa finge. Ma nisi tangata. E maka kia mea na tutupu ai. Hallelujah. Hallelujah. Lea ua whai o ngofu I. Wa whai au mamoli mau. I le anga le lei o le atua. Ma le alofa o Yesu Kirisu. Pea ilo ua utapa finge le anga. Mata whao la ina. Le se ako koa. Le ai masesi o kankou e ako koa. E whaafitai I le atua. I le ato atoa o Yesu. Wha ako koa ngai do tatou bai bai. Mau kako whale komu. Kako tau ma whai bai bai. Bai bai tau ma whai. Di ia le atua. O le ako e fwoi la whawhinga I le me. O ngā ka lepe inga ngā. Ula fungo. Ma pāngei e si o mia ma whaapolonga I tangata. E o koe fwoi ma fia I lo mo. Praise God. Ai a walu lai no mo. O ka le whaalo alu tangata. Nga e afia mai anga fia. Afio. Ua mai la wafio ma afio nga. Aia. E wha mamalu wina o ele atua. Ai, aka ke ngofo I loka whale. Ai, ka ke anu ka penga loka whangua ale mea ai mai I mea. E ika le se loka ainga pe aka le ala. Sau ka mamoe, uka le lopo I aka moe ai. Waka le lopo I aka haruka ke ngofo ai. Hallelujah. Le maa na tu la fo ai na u oe. O Yesu ke biso ua. Fai maa. Tu le manu wa u peto. O langa suia. E wia fo ia le ako ako. Ia e whawhetai ia Yesu ma lona ato atoa, ma lana ami oton. Waka ua ami oton wina fua I tato. Vi ia le ato. O ia ka le pea papui pui. O ia ka le pea lea ngai se seiki ai. Awangi whapolonga ina o se tangata. O ia ka le pea mea ngai e ke polonga ai. O oe. O oe ai ke ka le pea le sausi se ka lepi. O le pule ngai ake oi. Ele sausi se kau whaka ele oi. Ele sausi se kau e kau wa o mai oi. Ngai ke sila fia oi me ngai ke ai. Oi ba ia tu sia whanau fia ai alai ai. Inga lai ai wha le fule fua kupi. E ke ba ai aku wale ai se mea se anga I luma ngā le solo muri kua. Le ai o solo muri aku ai man finge man whanga. Alai whai ia. Oi e ka lepea. E ka lepea oi. Vai le whawhinge. Nga o ngai loa fa finge la alo le hu. Na kwa fa finge ka lepe uma. Ai o la me ke roi. Nga ma lepe pa pu pu e fa me o le toa. Tele o lato. Hallelujah fai upe to su male iba. Tele Samaria na fa tua ya Yesu. Ona ole upu le fa finge. Haya. Ai lai le sa fa finge fa ka fe le bai. Inga ua maua le fa finge le puna o le bai yolo Yesu sa ua ka fa fe le bai. Bai la le ke le wala bai ya ka. Kele wala vai wa kafe ko ile vai mafua mai yake mafua mai yate oi mafua mai yate oi wa bea oi matangata fo mata ele ai ma se isi ke fo vai wo fina ka makua ka vai ko ma umi lo ka pa ka ke fiwa ka fa ma fola fola ko mo meu o lo sen ma e ma ke lo me fa ka ni ele ma fola Kei no oi, nga o Yesu ai mafola fola I o fonu. Nga o Yesu ai mafola fola I mea. E ke fiwa kau mafola fola lo molanga. Ele mafola fola. Nga o Yesu ai tari. Hallelujah. Ndi ia le atu. Praise God. Wai ngā alu whawhinge kau i. Tau tangata. Ele I mangaku whaapiko le whawhinge lea. E kau I longa ainga pe kau I long kōrua. Ele son ko dua ai makingo ala I son ko dua.
Ele nga koe foi e kau yon ko wale ai. Nga alu e tau i tangata. Ka ku ke le lo po fea ngu nga alu e whawhinga e kau ai. Nal me la wa ba ai e tangata. Sui kau kala. Wale ai foi se mele nga alu e ku vai la waki ai. La wa saele mai e le se mea ea. O le whailonga le tangata wa ape umano na ola mo Yesu. Uma le kai minga whao ngā i ki apolo. Aia, la wāru e whao ngālo na ola mo le atua. Praise God. Pia kala fu nkako kala ngoa i kala kwa ngafi. Le ka ngaka polonga. Ngofo i lunga le vai konu suma le bako sanga. Kako i fo ia. E ave le whaftai le atua. Maalu e whao ngālo ngā una. Praise God. Ia mai oi. Wā mai oi. O whao ngāta tau no wona mo Yesu. Kako i loafa mai se ala ngā neila langi e mauma waio kako wona. Praise God. Nale au maa. Whao ngāta tau o tātou rola mole atua. Hallelujah. Nawa kau keo, ia ba aila, kau keo lo fo i kala umanga whai mai e wa e valea, wa e poko poko. Poko poko a wa e koe valea. Bale. E kau bale inga oi. Ina ua e talia Yesu. Au e ke popole. Ke loa tala atu spaia. Fifilia ele atua mea valea o le lalolangi. Wha maina ai e popoto. Ma mea vai vai. Wha maina ai lea malolosi. Mai le maua lalo i le maua lunga. E wha ti e tie o ele atua i mea maua lunga. E ke wha ai aku le kofi o loka maa. Wha ti e tie. Aia. Aua ki wha ki ai. Oi. Aua ne i ate o ele bi inga. Fo i le bi inga i le atua. Praise God. Hallelujah. E mana o mia Yesu oi. Ke role pana au tai au nei mo oi kuulau bai. Lai mana o mia oi Yesu. Lai mana o mia oi le atua. Kako vai koe na fa tau ina por kalame le atua la man. E ke le iloa ia mea wa e iloa. Hai lo fa pefia ingo we sau ya Yesu wa kakala ile atua umaka kakala la fa longo fa makala yake oi me uma ke le iloa. Aya. Praise God. Mana umia oi le atua. Tangata uma. Yesu mo ka ngaka uma. Ele mo se kanesia mo se ngu po oi lapa. Mo tangata uma. Praise God. Hallelujah. Bi ia le atua. Mana umia le atua ni toa ngā venga. Pauane me ka o le koa mangu le lalo langi. O le tangata nati tu ua le lalo langi. Ai alu ya Yesu. Mana o mea i le atua ni toa o lana ngā venga. Ea, o ise koa po, o ise makua moa po se ka mai moa. Whaaliali solo o kako malosi kai kaulanga. Upu ke kele. Kongo le a inga, o pei kako o sifi. Kala le lima. Haya. Makua ko ila lupopo le ngā mea. Le ale tua le mana o ile tua. Le koa e sau e amo le sa tau. Amo lu sa tau. Ele fai ngofir sa kau va ai aku ya Yesu. Tato va ai te i male lofa. Ele fai ngofir ma mafa. Ke do ma mafa o mea ngai lua. Ni ma mafa o mea ngai ke ngofo ma oi. O isi wale la baka kale ma mafa o le ane fai. Pule ai ya ke ia. Pule ai ai longa ola wale la ba polonga ala ia ile aba noa. Lai ai lo ba noa. Praise God. Hallelujah. Mana o mia o ele atua. Ya kako ki falongo ye kai mi uma. Kako ke ole loko kai mi uma ya le kako ki fa kalinga kule. Ba ale loko mafia le loko. Me lo tala tu pa ia kala isai. O sisi mai lima o ngi kangaka ya kia mau lako loko mafia mau lako mau sisi mai o lako lima. Vivi mai ya kia u ngengu la unku pepelo. Praise God. O lako loko o makua mafia makua mamao ya tia. Si la fia ile atua. Si la fia ma fua isia. Ke le o kalia le vaiola. Ke le o tali awa va aya o ne misi le ava no. Ke le loa le silima minguki.
na yesi o uson fa ke fa kasima ua no fole vai tele no fale hallelujah praise God na lu ka ele se e mama liwa akele ilo inga no ngakai mile 5 minggu ke e kele for nga 5 minggu sabali akwa ile pai pase e o ai fa fita loti o le la wa ya ke riso praise God le langa ele ilo e kako le mea ngā kako ke le ilo awa e te fa atali fa o ngale ava noa o le bala au mo o le tai au nei kumula u vai Hallelujah. Fai so taimi male atua. Fai so taimi male atua le atua o le alofa tu noa. Ku waba ngoa ya ki oi ki ni upa. Le fa pale pale o le atua marona no sai. E la unga i pea ma momoli aku le upu ya ki oi. O lona anga balu ya wa mio faki nga makako wa mio. Fa alunga ka kamari ke ai tui i le atua. Praise God. Fa pale a le atua marona no sai. Ia, e ta ua oi. E mana o mia oi le ya awa ni fano tato wana oi a fai ma yele lang oi a fai wa fa la kiki le tu le lang e la kiki le ala le lang wala bale nga ka umai to oi titi tangata e o le lang e to oi titi tangata talia yesu ko kiki la ko o fia ingu le vai ai ko tele la ko bele ka dia fa mata o feo ia mea e ku e taimi nei o feo ia mea o lewa e ku le nga kongu i o le mea ma le mea o lewa e ku i taimi nei fa ila filinga o le te ola o le te soifua mai ka o le ke ku i o fele a wala e ke uia a fai wa e lor ta ya ni se se me nga ke ku vai sau le vai o soi ko kongo le vai pero kamalo le ka ko kala ngo ai ile aso lua o soi le vai hallelujah vi ia le tu pai so time mane tu fa markana ye mia fia fa fonga mai le tu po le kala fa ya mala au mai ya tia ona o tali atu ai le ya ma fa ai lo atu ya te oi mea te tele, mea whaingata o mea e ke le iloa. Mea e ke le iloa. Ile iam soka maa mlama o ka ika i mea. Ke le iloa, foi whairi wha matananga o le tuspa ia, ke le iloa. A o ai le fe so suani mai. Mea nganga pa ia o le atua. Whai ai oe maa la vai pe o le whawhinge lea. Ke le ka ngaka e whaalongo iai. Tele tangata watalia Yesu o le upo le fine. Aya. Praise God. We ia le tu. Ka ko vai fa finge renga utu vai. Hallelujah. Nga ngofo malelei loa na ka puai malu malelei loa. Ala ye de mea la ye loa fa moi. La ye de mea la ko ko nga loko e fia ba ai. La nga ke loa. Kai peas ka malo fo ile ngai vai o ile nga mamai ya praise God e ma fu nga ufa ya ngai lord ka malo Yesu ma fa longo ile upole tu la kan ko fo i ma ya ma e ma sangi ka malo le mal ku sa pe sang fo ya manang kanga mele manang upule malunga ka maunga ku ya sang fo ya i hallelujah aya na to fo ya ile mal abel fa sai le tu praise God, hallelujah. Ole ngofo ilan fa finge le bailia. Fa pe ngala ngofo la ke ngofo ai. Fa pe ngala ngofo le ke ngofo ai. O fele me ngai ke ngai ai, hallelujah. Ngai ke alu ke asu vai. Ngai ke alu ke unku vai. E ai le atu ai me uma. Ngofo ai nga. Ngai ke fa longo ai. Ngai ke fa longo ile leo. O le vaiola o Yesu ma ke whalongo i lai wala au le au kai mi uma hallelujah praise God hallelujah aya le ata to te whaatalinga tuli pe hallelujah vi ia le atua praise God o le wala au mo o le tai au nai kukulau vai
ai sau ia Yesu o lo bala au mo o de taia one. Haleluya. Ku ua menga ku menga ku ngai ke aluma o menga ke asu vai ai. O fele fale sa o fele menga ke ku vai ai. Ngai ai le atua ina. Ngai ai Yesu ina. Se longa ke fala ngwa ku fa mai o se apo skolo le vai ola ngai se le vai pe le vai le ngo fo fini. Se longa ke fala ngwa ku ile ngo se apo skolo ngai fa mai o o le vai ola ia ngai se le mai vai ha. Ele fa ia se si fa ngai ya ke o ya ke alu ese. Langa lele kaulo manga o I. E ke va ia ku foi ese ale la unga ese foi me ala fai. Ngai lone o kasila le vai make ia. La unga ala o ga na fai fi au so uma. La unga ala ai fa. La ai kari kangi ale fa fingi ki a kongo mane kamalo. Ki a kongo. La ai fai ale muri lua. Haleluya. Mo foi oi na. Awa ke ba ai gangaka. Ba ai sawa oi le tu. O ia au mai ai lo so soani. Ia walaka mai lo kai mi ia ala fai u tato. Me tato fa manuia tele le atua I lau fa fonga ku lau bai. Ai salu ai alu ia Yesu. Na mia oi le atua. Mana o mia le atua ni toa I le ngā ruenga. Wa kele le saiku. Ai le ese au fai ngā ruenga. Ala lau mea ngai fai. Praise God. Hallelujah. Ia le afai ulu tatou I le pese lea I fitau I leia ma le uma o lau taimi ia le atua whaafitai tele mo le avanoa I le nei taimi ka ko mafuta ai whaamanuia le atua I ate outou malava le ai ngau ke riso ia umaua le avanoa tatou te whaasoa I le nei tai au praise God.
ne nei tai au whaftai le au whauwina mo I mātou le au mai le langi whaftai le lapata inga ma le au le alofa o e au mai mo I mātou uma o mātou wola haleluia mātou te la foa I le lalolangi tu o mātou manatu mo mātou langona tu fia fianga ma le lalolangi pong sa o mātou no foai ai mātou fo yatu yate oe wana o e lava lo maso wola tanga tamavi ia o e tano famnuia I por kalami o tutoyo le nei tai au ngale leila o fia lunga o penga te fa ilangi sau le mana o lo toto kirisu famnuia ia o na ngā lulu e to ia I lato uma I le mana tasi mai mato I le mana o lo wanganga pa ia mato langona lo wala au mai mātou te foi atu yate oe whamanuia le nei por kalame Global Kingdom TV hallelujah avea o se ala vai e tafe atu ai au whamanuianga I le tu ma le tu o le lalulangi ai mai se foi au nanga tai tasi lunga o penga te whailangi a ngale leila ua fio ta maa whatu lai mai ai ni toa mō lau ngā ruenga te talo lea ta maa talia I mātou whamangalo I o mātou seono I kirusu whaola amen amen hallelujah. To God be the glory forever and ever. Amen. Whaftai mori. Hava noa tātou mafuta ngā leile atu e fufuanga o tēnei as. God bless you all.